Sob ke bi Isor naam para salam aru Jai Masih. Aji la video te ami khan 15 reasons sabo kile ami khan Isor laga kotha toh hodai puribo lage. Aru apni khan viewers khan ke request ase, channel te apni jodi notun ase koile channel ke subscribe kurina moike support kuri dibi, bell icon ke dabai dibi aru videos khan khushi paile share kuri dibi koina janai di ase. Ahibi aji la video te jabo ami khan. 15 reason kile ami khan Isor kotha hodai puribo lage. Number 1 te, apni jodi chinta ase, fikri ase, aru apni la jiban te shanti nai koile Isor kotha puribo lage. Itu laga Bible verse toh ami khan Psalms 119, 165 te tate pai jai. Number 2 te, apni laga jiban te jodi eku jinis khan bi thik thak nai, apni kina bhabana kuri ase, inika ho nai, out of control ase, apni ki kuribo, ki nokuribo, itu najani kena ase. Aru jodi itu diktar khan para apni bachi kena, ami laga jiban te bi sob jinis toh set hobo lage, kina kina ase, itu sob mili jabo lage koina apni lagi ase koile, ami khan Isor kotha toh puribo lage. Itu laga Bible verse toh Psalms 119, 7, 8 te purile ami khan pai jai. Aru number 3 te ami khan kuntu rasta jabo lage, jodi apni aru moi direction toh pahuri kena ase, aru Isor laga ichha toh ki ase apni aru moi la jiban te, itu najani na ase koile ami khan Isor kotha toh puribo lage. Aru itu la Bible verse toh 119, 105 para ami khan ke tare janai di ase. Number 4 toh apni aru moi jodi apni aru moi la jiban te bimar ahi ase, diktar ahi ase, apni aru moi ke healing lagi ase, apni aru moi toh healing experience kuribo mon ja ase, aru itu khan para ami khan chutkara pabole mon ja ase, deliverance lagi ase koile Isor kotha puribo lage. Itu toh ami khan Psalms 107:20 para tare ami khan ke hikai di ase. Number 5 toh apni aru moi Isor te hodai din grow kuribo lage, hodai din dangor dangor hobo lage. Itu karne apni aru moi Isor kotha toh puribo lage. Itu toh 1 Peter chapter 2 verse 2 te ami khan ke tare janai di ase. Number 6 te apni aru moi jodi takot lagi ase koile toh apni aru moi toh Psalms 119 puribo lage. Apni aru moi toh comfort lagi ase na, itu ase koile toh Psalms 28 puribo lage. Apni aru moi jodi asa lagi ase na, enia lagi ase, hope lagi ase koise koile toh apni aru moi Psalms 50, 114 itu khan puribo lage. Aru number 7 te apni aru moi toh sundor nijor laga, nijor ke sundor banabole ase, means toh adat te na, apni aru moi la adat toh bhal nohoi. Moi khan bishi Christian manu khan thake, juntu khan bhitor para na, manu para moi khan ke bhal ase koile bi bahar te aji kinika ase, bahar te bi apni aru moi kotha koa time te, action deed kura time te sundor ase na nai? Jodi inika sundor banabole mon ja ase koile, aru apni aru moi la jiban toh bhal banabo mon ja ase koile, Isor kotha puribo lage apni aru moi toh. Number 8 te apni aru moi toh na Christian life ja time te bishi inia khan ke log pai jai, juntu ami khan confuse hoi jai na, kun he hosa ase, kun he galat ase, itu decision lobo napare. Jodi apni aru moi toh itu sapha kuri kena sabo napare, apni aru moi toh Isor kotha puribo lage. Aru itu toh Psalms 119, 130 te apni aru moi puribo lage. Enia kurina number 9 te toh apni aru moi la mon bhitor te hosa para bi ki ase, Isor laga kam hosa para apni aru moi toh kuribo mon ja ase naki? Jodi itu khan janibo mon ase na, Isor laga kam nokuri kena alag kuribo mon ja ase, apni aru moi laga mon bhitor te ki ase, itu janibo mon jai koile Isor laga kotha apni aru moi puribo lage. Itu toh Hebrews chapter 4 verse 12 te inia koi ase Isor kotha para. Number 10 te apni aru moi toh Christian hoi jaise koile bi apni aru moi laga biswas toh kinika? Jodi apni aru moi laga biswas toh hodai din growth kuribo lage, uthai uthai kena jabo lage na, dangor kuribo mon jai koile Isor kotha puribo lage. Itu toh Romans chapter 10 verse 17 para apni aru moi ke koi ase. Aru number 11 te jodi apni aru moi toh khushi hobole mon jai, moi khan la jiban te hodai din joy thakibo lage koi kena apni aru moi bhabana ase koile Isor kotha puribo lage. Itu toh Psalm 16:11 te ami khan ke janai di ase. Number 12 te Isor laga takot toh kinika ase, ami khan la Isor toh kinika takot wala ase, itu apni aru moi toh bujibo mon jai koile Isor laga kotha puribo lage. Itu toh John chapter 1 verse 3 pra apni aro moi ke janai di ase. Number 13 te na, apni aro moi toh aro bi etu jivan te jodi bishi blessing lage, bishi kotha janibo lage, hikibo lage koile, apni aro moi toh Ishwar kotha puribo lage. Etu toh Psalms 119:50 pra ami khan ke janai di ase. Number 14 te, apni aro moi toh jodi na, bachibo napare, kuntu bhal ase, kuntu bia ase, na, kuntu he Ishwar laga ase, kuntu he Saitan la ase, evil la ase, etu bujibo napari na ase. Aro apni aro moi toh jodi etu bujibole mon jai koile toh apni aro moi Ishwar kotha toh puribo lage. Psalms 119, 101, 102 pra ena koi ase. Number 15, aji laga video laga last point toh, jodi apni aro moi toh Ishwar laga morom toh moi karne aro apni karne kiman ase, etu bujibo mon jai koile toh apni aro moi Ishwar kotha toh puribo lage. Etu John chapter 1 verse 14 pra apni aro moi ke janai di ase. Ami asa kuri ase, aji laga etu 15 reason kile apni aro moi toh Ishwar kotha puribo lage, etu pra apni aro moi toh kiba toh hikishe aro apni aro moi etu video pra bless hoishe koina ami biswas ase. Jodi apni khan etu video pra bless hoishe aro apni khan kiba kotha hikishe aro apni la sathi bhai family khan bi hikibo lage koile toh etu video ke forward kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri di ase. Aro bi etu video end kura age te apni khan jodi channel ke subscribe kura nai koile subscribe kuri dibi, aro kiman jon manu moi la channel subscribe kuri di kena ase, sob ke Ishwar naam pra dhanyabad di ase, aro bi sob ke Jai Masih.